Cuando tú te conectas desde el corazón, estás conectándote con el saber sentir. El bosque lo que nos ha recordado es a saber sentir. El saber sentir es la manera en que podemos nosotros conectarnos con todo lo que está vivo, todo lo que es sintiente del planeta. Cuando tú te conectas con todo lo sintiente del planeta, te integras y al estar integrado, vuelves a ser íntegro.